Saib hnub nyoog saib sij hawm zoo thiab tsis zoo ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug, pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau mloog noj lub caij lub nyoog, txhawm ua ib qho kev paub thaum lub sij hawm yuav ntoj kab taug kev thiab yuav nqis peev ua lag ua luam khwv noj khwv haus yuav mus dab tsi no los kom txhob muaj qhov phom sij thiab txaus ntshai rau yus tus kheej. Ces thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws ho mus sib cog mloog seb peb ho yuav muab tham hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo no. Suav txij li ntawm hnub tim 8 mus txog ntua rau hnub tim 12 lub plaub hlis xyoo 2025 no, pub rau sawv daws tau mloog rau lub caij lub nyoog mus ua ke txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 8 lub plaub hlis xyoo 2025 no no ces, hnub no lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub nyiaj keeb sib txij sib luag. Hnub nyiaj keeb sib txij sib luag li no no ces, nws kuj yog ib lub ntsiab lus uas zoo qhia tau hais tias yaj yeeb los sib txij sib luag, kev khwv noj khwv haus tsis hais kav laj kev luam los mus rau kev ua laj ua kam thiab kev nqis peev ua dab tsi no los hnub no nws puav leej muaj kev hais tias ncaj rau lub nrab ntug. Ces txawm hais tias yuav mus ua plaub ua ntug ncaj rau hnub no no los kuj yog ib lub ntsiab lus uas zoo thiab. Yog hais tias yuav muaj ib rooj plaub rooj ntug twg coj los tu rau hnub no, qhia tau hais tias rooj plaub rooj ntug no yuav tu ncaj lub nrab ntug, thiab ob tog no puav leej yuav nyiam thiab yuav yuav li yus hais. Ces qhia tau hais tias hnub nyiaj keeb sib txij sib luag li no nws zoo ntau tsav ntau yam, zoo rau yus mus tu liaj tu teb, zoo rau yus faib khoom rau yus tej me tub me nyuam, thiab zoo rau yus faib yus tej qub txeej qub teg rau yus tej me tub me nyuam. Los yog hais tias zoo rau yus mus ua qee yam dab tsi uas tseem ceeb, piv txwv hais tias yuav tsim kev lag kev luam, thiab yuav ua qee yam kom nws tseem ceeb rau yus lub neej, tsis hais kev ua tshoob ua kos no los puav leej zoo tag nrho. Ces lub ntsiab lus hais tias nyiaj keeb sib txij sib luag yog ib lub hais tias zoo thiab phim rau sawv daws siv. Es hnub no yog hais tias yus xav mus ua dab tsi no los kuj puav leej zoo mus pib zoo mus ua nyob rau hnub ntsiab lus hais tias nyiaj keeb sib txij sib luag li no. Ces nyob rau hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces, nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab 11 ntawm lub peb hlis xyoo 2025 no lawm. Ces lub hli no kuj yog lub hli uas haiv neeg Suav, haiv neeg Mongolia, haiv neeg Nyab Laj, Kaub Lim, Yij Pooj cov teb chaws no lawv puav leej tseem siv lub no ces yog lub hli Hmoob los yog lub hli Tuam Tshoj ib txwm peb poj koob yawm txwv siv. Ces hnub no kuj nyuam qhuav yog hnub xiab 11 ntawm lub peb hlis xyoo 2025 no xwb. Nyob rau hnub no tus tsiaj uas kav hnub no ces hnub no kuj yog yaj uas tus kav. Yaj uas tus kav no ces nws ho yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo thiab zoo rau cov neeg yug nyob rau npua lub xyoo, nrog rau cov neeg yug nyob rau luas lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no yog hais tias yus xav ua dab tsi thiab xav nqis peev ua lag ua luam los yog hais tias mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, ncaj rau lub ntsiab lus hais tias nyiaj keeb sib txij sib luag thiab tus tsiaj los txhawb yus no ces qhia tau hais tias kev yus ua dab tsi los kuj muaj qhov zoo, thiab yog yus nqis peev ua lag ua luam no los kuj yuav muaj qhov tau noj. Tsis tas li yog yus mus hais plaub hais ntug los yog hais tias daws plaub daws ntug li cas tej no los nws kuj yuav tu ncaj lub nrab ntug thiab hais haum rau sawv daws. Yus hais los lawv kuj yuav yus hais thiab, qhov no yog ib qho tseem ceeb. Ces yog hais tias yus xav mus tu plaub tu ntug ua tshoob ua kos, ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj mus ua laj ua kam no los hnub no nws kuj zoo rau yus mus ua thiab zoo rau yus mus pib. Ces nyob rau hnub no nws ho zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug li ntawd lawm, tab sis nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Cov neeg yug nyob rau nyuj lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo nyob rau hnub no no ces qhia tau hais tias hnub tim 8 no yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam, tsis hais kev ntoj kab taug kev, kev caij tsheb, kev mus ua qav ua num ua hauj lwm ua dab tsi los xij. Hnub no nws yuav muaj qhov phom sij txaus ntshai, yuav muaj qhov yuav ntsib plaub ntsib ntug ntsib xab meem raug mob raug nkeeg, loj xov mus txog rau kev ua laj ua kam ua nom ua tswv, thiab kev nqis peev ua lag ua luam. Hnub no nws yuav muaj qhov ua rau yus poob peev. Ces qhia tau hais tias hnub no yus yuav ua dab tsi yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim. Yog hais tias hnub no tus tsiaj tsis haum thiab tsis txhawb yus lawm, ces yog yus nqis peev ua lag ua luam loj ncaj rau hnub no, qhia tau hais tias yuav muaj qhov ua rau yus poob peev, los yog hais tias raug lwm tus dag li cas tej, ces qhov no muaj feem lawm yuav ua rau yus poob nyiaj poob txiaj mus tsheej pob tsheej thooj. Tsis tas li ntawd, hnub no kev ntoj kab taug kev ntawm yus Nws qhia tau hais tias yog yus tawm rooj ncaj rau hnub no, los yog hais tias yuav mus hauj lwm tseem ceeb ncaj rau hnub no no ces nws yuav muaj qhov ua rau kom yus raug mob raug nkeeg tau yam yooj yim. Piv txwv yog yus caij tsheb tej zaum yus tsis ua zoo saib, ces lwm tus ho tsav los nrau yus, los yog hais tias yus tsav ceev thiab yus ho tsav nrawm tsis nco ceev faj ho mus tsoo lwm tus li cas tej, ces ho yuav ua rau yus raug plaub raug ntug thiab raug mob raug nkeeg nyob rau hnub no. Ces cov neeg uas yug nyob rau nyuj lub xyoo thiab nas lub xyoo yuav tau maj mam ceev faj yus tus kheej nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo los mus kav nyob rau hnub tim 8 lub 4 hlis xyoo 2025 muaj li no. Nws yuav muaj cov caij nyoog uas zoo thiab nws ho yuav muaj cov caij nyoog uas tsis zoo. Ces peb yuav mus tham txog cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus piav mus tham txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab. Cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no no ces nws muaj tag nrho yog rau tus tsiaj kav los yog hais tias rau lub sij hawm xws li no. Nws yuav muaj tag nrho xws li hais tias muaj nas sij hawm, muaj luav sij hawm thiab muaj zaj sij hawm nrog rau nees lub sij hawm, ntxiv rau qaib lub sij hawm thiab aub lub sij hawm. Ces rau lub caij nyoog no yog rau lub caij nyoog uas tsis zoo. Nas lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav ib tag hmo los yog hais tias yav yuav los kaj ntug rau ntawm hnub tim 8 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces kav txij li ntawm 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav pom kev pib yuav noj tshais ntawd. Zaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas pib mus hauj lwm ntawd lawm. Nees lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij mus txog ntua rau 1 sij, yav noj su tag ntawd. Qaib lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij mus txog ntua rau 7 sij, yav tsaus ntuj los yog hais tias yav pib noj hmo ntawd. Aub lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij mus txog ntua rau 9 sij, yav uas pib pw ntawd lawm. Ces cov sij hawm cov caij nyoog no yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Es yog li cas los yus yuav mus thiab xav ua qee yam uas tseem ceeb, xav pib xav nqis peev, xav ua lag ua luam thiab xav tawm rooj ncaj lub sij hawm zoo no ces yus ho mus rau lwm lub caij nyoog lwm lub sij hawm xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nws kuj yuav muaj nyuj lub sij hawm, kuj yuav muaj tsov lub sij hawm, nrog rau nab lub sij hawm thiab yaj lub sij hawm, ntxiv rau liab lub sij hawm, mus nrog rau npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog no yog cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Ces yog li cas los yus xav mus no ces yus kuj mus rau cov sij hawm li no. Nyuj lub sij hawm no ces nws yuav pib txij li ntawm 1 sij, yog ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 8 no. Tsov lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav yuav luag pom kev ntawm hnub tim 8 no. Nab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yav yuav luag tav su ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 1 sij txog ntua rau 3 sij, yav uas noj su los yog hais tias yav hnub qaij ntawd lawm. Liab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav yuav luag tsaus ntuj ntawd. Npua lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yav uas neeg noj hmo los yog tias yav pw ntawd lawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no yog cov zoo nyob rau hnub no. Es yog li cas los yus yuav mus tawm rooj ua lag ua luam khwv noj khwv haus no ces mus rau cov caij nyoog sij hawm li no yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no cov sij hawm uas zoo yog cov no lawm, nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws hnav los kom mus txhawb yus koob yus hmoov, txhawb yus kev noj kev haus, txhawb yus kev lag kev luam nyob rau hnub no. Ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws xiav thiab xim khaub ncaws ntsuab. Yog hais tias hnub no yus xav ua dab tsi kom raws tes khwv noj khwv haus, los kom nce puv hnab, thiab ua dab tsi los kom muaj qhov zoo ntau no ces hnub no yus hnav xim xiav thiab xim ntsuab. Muab piv txwv kom sawv daws nkag siab hais tias hnub no yog hais tias yus muaj ib rooj plaub rooj ntug twg yus yuav mus tu, ces yog yus tsis paub hnav khaub ncaws ces los ntsuas cov khaub ncaws li no hnav mus. Yus hnav lub tsho xiav los kuj tau, ho yog hnav tau lub tsho ntsuab los kuj tau. Tsuav kom nws muaj ib qho ntsuab ib qho xiav nyob rau ntawm lub nrog cev. Txawm hais tias xiav xwb los yeej tau, ntsuab xwb los yeej tau, ces yog tias nws muaj qhov ntsuab thiab qhov xiav nrog rau ntawd lawm, hnub no yus ua dab tsi hais plaub hais ntug yuav muaj yeej nyob rau hnub no. Txawm tsis muaj yeej no los yus rooj plaub rooj ntug ntawd yuav sib nrawg nrog lawv thiab tsis pub kom yus swb nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 4 hlis xyoo 2025 no kuj tsuas muaj li no. Dhau li ntawd los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog hnub tim 9 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 txuas mus ntxiv. Nyob rau ntawm hnub tim 9 lub 4 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub ruaj khov. Hnub ruaj khov li no nws zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam nyob rau hnub no. Qhia tau hais tias hnub ruaj khov li no yog yus xav ua dab tsi, yam dab tsi yog yus pib yus ua ncaj rau hnub ruaj khov, nws yuav maj mam zoo thiab ruaj khov tuaj mus. Piv txwv yog hais tias hnub no yus mus txhos ncej vaj ncej tsev, yus lub vaj lub tsev nws kuj yuav maj mam ruaj khov thiab zoo zuj zus los yav tom ntej. Thaum yus tau ua tau mus lawm no los yus kuj yuav xav nyob dua, thiab thaum yus ua tau tiav los lawm txawm cua daj cua dub yuav los ntau, thiab dab tsi yuav los ntsawj no los tsis muaj teeb meem. Tsis tas li yus tej kev cai dab qhuas nyob rau vaj hauv tsev uas yus teev tiam hauv no los lawv kuj yuav pov hwm yus cov neeg zoo dua nyob rau hnub ruaj khov li no. Ces qhia tau tias hnub ruaj khov li no tsis hais kev ua tshoob ua kos, tu plaub tu ntug, kho mob kho nkeeg thiab ua ntau ntau yam hauj lwm. Piv txwv hais tias ua laj kam nom tswv yus ho mus ua ncaj rau hnub no los kuj puav leej zoo. Thiab tsis tas li ntawd no los hnub no yus nqis peev mus ua lag ua luam kuj puav leej muaj qhov zoo ncaj rau lub ntsiab lus hais tias ruaj khov. Yog yus pib yus txoj kev lag kev luam yus muab pib ncaj rau hnub ruaj khov li no, yus txoj kev lag kev luam ntawd yuav loj hlob tawg paj txi txiv thiab ua tau noj tau haus los yav pem ntej. Es yog leej twg xav pib yus txoj kev lag kev luam kom loj hlob thiab ruaj khov mus no los yus kuj phim pib rau tej lub ntsiab lus hais tias ruaj khov li no. Yog tus tsiaj hnub no nws txhawb yus thiab mas haj yam huab yuav zoo rau yus. Ces nyob rau hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau tuam tshoj no ces hnub no kuj yog hnub xiab 12 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub no tus tsiaj kav hnub no ces kuj yog liab ua tus kav. Liab ua tus kav no ces nws ho yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo thiab nas lub xyoo nrog rau zaj lub xyoo. Cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo, nas lub xyoo thiab zaj lub xyoo hnub no ncaj rau lub ntsiab lus hais tias ruaj khov li no. Yog yus xav mus tu plaub tu ntug, xav mus noj tshoob noj kos, ua neeb ua yaig, kho mob kho nkeeg, nqis peev ua lag ua luam no los hnub no puav leej phim rau yus mus pib mus ua, phim rau yus mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb. Txawm tsis yog cov peb hais no, yus xav mus pib qee yam dab tsi tshiab tshiab no los kuj puav leej zoo thiab puav leej phim rau yus nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus xav mus ua xav mus pib los kuj zoo mus pib rau hnub ntsiab lus hais tias ruaj khov li no thiab peb tug tsiaj lub xyoo yug no. Tiam sis hnub no liab ua tus kav, lub ntsiab lus hais tias ruaj khov li no, tab sis nws ho yuav tsis haum rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav tsis zoo thiab tsis haum rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau npua lub xyoo. Hnub no yog hais tias yus xav mus nqis peev ua lag ua luam ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, tsis hais hauj lwm loj hauj lwm me no los yuav tau ceev faj nyob rau hnub no. Vim rau qhov hais tias tus tsiaj kav nyob rau hnub no nws tsis txhawb yus, ces ncaj rau lub ntsiab lus hais tias ruaj khov no los kuj yeej tsis txhawb yus. Yog hais tias tus tsiaj kav nyob rau hnub no nws tsis txhawb yus lawm no ces txawm yus ua dab tsi no los kuj puav leej tsis txhawb yus. Ces yog hais tias yus xav pib xav ua qee yam hauj lwm tseem ceeb yus kuj tos rau tus tsiaj kom txhawb yus, thiab lub ntsiab lus los kom zoo yus mam pib mam ua thiaj li pab tau yus thiaj li txhawb tau yus. Ces nyob rau hnub no liab ua tus kav ces ho tsis txhawb rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo thiab npua lub xyoo li tau hais ntawd. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo xws li tom ntej no. Nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm tsis zoo xws li no. Tus ib ntawm no nws kuj yuav yog tsov lub sij hawm, ob ntawm no nws kuj yog luav lub sij hawm, peb ntawm no nws kuj yog nab lub sij hawm, plaub ntawm no nws kuj yog liab lub sij hawm, tsib txuas ntxiv nws kuj yog qaib lub sij hawm, rau txuas ntxiv nws kuj yog npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog rau lub caij nyoog no yog rau lub caij nyoog uas tsis zoo. Tsov lub sij hawm no ces nws yuav kav txij ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag pom kev, los yog yav yuav luag kaj ntug rau ntawm hnub tim 9 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev los yog yav noj tshais ntawd. Nab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij yav yuav luag tav su ntawd. Liab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag tsaus ntuj ntawd. Qaib lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij txog ntua rau 7 sij yog uas noj hmo ntawd. Npua lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yav uas neeg pw los yog yav yuav los txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov caij nyoog los yog cov sij hawm no yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub tim 9 yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua ces txhob mus rau cov sij hawm caij nyoog li no, nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces yog xav mus xav pib xav ua qee yam uas kom tseem ceeb nyob rau hnub no no ces yuav phim mus rau cov caij nyoog kom zoo xws li tom ntej no. Ces yuav ho phim mus rau nas lub sij hawm, mus rau nyuj lub sij hawm, thiab mus rau zaj lub sij hawm, nrog rau nees lub sij hawm thiab yaj lub sij hawm, nrog rau aub lub sij hawm. Ces rau lub caij nyoog no yog rau lub caij nyoog uas zoo. Nas lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav yuav kaj ntug los yog tias yav yuav pom kev rau ntawm hnub tim 9 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Nyuj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav yuav kaj ntug ntawm hnub tim 9 no thiab. Zaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij, yav uas noj tshais tag yav pib mus hauj lwm ntawd. Nees lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij txog ntua rau 1 sij, yav uas noj su tag ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 1 sij txog ntua rau 3 sij, yav uas hnub qaij ntawd. Aub lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij txog ntua 9 sij, yav uas noj hmo los yog hais tias yav pib yuav pw ntawd lawm. Ces cov caij nyoog no yog cov zoo thiab yog cov txhawb nyob rau hnub no. Yog yus muaj qee yam hauj lwm uas tseem ceeb xav mus pib xav mus ua, ces yus zoo tawm mus rau cov caij nyoog sij hawm li qhov peb tau muab tham li qhov tau muab piav mus no. Cov tom qab no yog cov zoo rau yus tawm nyob rau hnub no. Ces yus tawm mus rau nkag rau lub sij hawm li qhov tau muab tham ntawd lawm ces nws yog lub sij hawm zoo. Es yog muaj dab tsi yus xav mus ua xav mus pib kom txhob muaj qhov phom sij rau yus. Txawm hais tias hnub no tus tsiaj tsis haum yus no los kom yus tawm mus ncaj rau lub sij hawm zoo, ces yus phim tawm mus rau cov caij nyoog sij hawm li qhov tau muab hais mus ntawd. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov tib yam nkaus. Hnub no yog hais tias yus muaj plaub muaj ntug xav mus tu xav mus daws, muaj tshoob muaj kos xav mus noj, thiab muaj mob muaj nkeeg xav mus kho no ces hnub no yus phim hnav khaub ncaws xim liab thiab khaub ncaws xim ntsuab. Ob xim khaub ncaws no nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus, kom yus muaj yeej thiab tawm tsam dhau tej mob tej nkeeg, tawm tsam dhau tej vij sub vij sw thiab tej caij nyoog uas tsis zoo li no. Ces khaub ncaws xim liab thiab khaub ncaws xim ntsuab yog ib qho yuav pab yus nyob rau hnub no. Ces dhau li ntawm hnub tim 9 lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm, peb kuj ho yuav mus tham txog rau hnub tim 10 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 10 lub 4 hlis xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub pib tshiab. Hnub pib tshiab li no nws zoo rau yus mus pib ntau tsav ntau yam, tsis hais kev ua tshoob ua kos, ua neeb ua yaig thiab tu plaub tu ntug, nqi peev ua lag ua luam, tsim tsa kiab khw thiab pib qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, tsis hais kev yug tsiaj yug txhuv, kev muag tsiaj muag txhuv nrog rau kev ua qoob ua loo ib puas tsav yam. Hnub no yog yus mus pib mus ua lawm nws yuav muaj qhov zoo thiab txhawb yus. Ces lub ntsiab lus hais tias pib tshiab li no nws zoo rau yus pib ntau ntau tsav ntau yam. Yam twg yog yus xav pib tshiab xav muab ua dua tshiab, los yog hais tias yus tawm tau qee lub tswv yim xav muab pib xav muab ua, ces phim rau yus pib thiab yus ua nyob rau hnub no. Tsis hais kam lag kev luam kev noj kev haus, mus rau liaj teb ib puas tsav yam yus xav pib ces zoo pib nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tsho no ces hnub no kuj yog hnub xiab 13 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub no no ces nws kuj muaj tus tsiaj kav xws li hais tias hnub no kuj yog qaib ua tus kav. Qaib ua tus kav nyob rau hnub no ncaj rau lub ntsiab lus hais tias pib tshiab li no, ces nws kuj zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws kuj ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab zoo rau cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo, nrog rau cov neeg yug nyob rau nyuj lub xyoo. Ces yog hais tias yus xav mus pib mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis li qhov tau muab tham tag mus ntawd, phim rau yus mus tsim tsa kiab khw tshiab, phim rau yus mus tsa kev lag kev luam tshiab, phim rau yus mus teeb tsa los yog hais tias mus pib ua qee yam kev noj kev haus, ua liaj ua teb, yug tsiaj yug txhuv, ua qoob ua loo no los puav leej zoo rau yus mus pib, thiab zoo rau yus mus yuav txij yuav nkawm los kuj puav leej zoo rau yus mus pib tshiab, los yog hais tias yuav qee tus txij nkawm los mus rau hauv vaj hauv tsev, ces kuj phim ncaj rau hnub ntsiab lus hais tias pib tshiab li no thiab. Ces nyob rau hnub no nws zoo rau yus pib, zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam. Ces yog hais tias hnub no cov noog yug nyob rau zaj lub xyoo thiab cov noog yug nyob rau nab lub xyoo, nrog rau cov noog yug nyob rau nyuj lub xyoo xav mus pib xav mus ua, nws kuj zoo rau yus mus pib zoo rau yus mus ua. Ces qhia tau hais tias ncaj rau qaib ua tus kav lub ntsiab lus hais tias pib tshiab, nws muaj ntau tsav ntau yam pab thiab txhawb yus. Es yog yus xav ua xav pib no los zoo ib yam li tej laus hais, tua ib phom yuav tau ob tug noog. Ces yog yus pib ncaj rau hnub no nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo nkag los rau yus lub neej nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub tim 10 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo nyob rau hnub no thiab. Ces peb yuav mus tham txog cov caij nyoog sij hawm tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo rau tom qab. Cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau hnub no nws yuav muaj tag nrho yog rau lub sij hawm xws li no. Nws yuav muaj nyuj lub sij hawm, nrog rau tsov lub sij hawm thiab zaj lub sij hawm, ntxiv rau yaj lub sij hawm, liab lub sij hawm thiab aub lub sij hawm. Nyuj lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 1 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav luag kaj ntug ntawm hnub tim 10 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Tsov lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag kaj ntug ntawd. Zaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij mus txog ntua rau 9 sij yav uas neeg noj tshais tag pib mus hauj lwm ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 1 sij txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd. Liab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 3 sij mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav tsaus ntuj ntawd. Aub lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij yav uas neeg noj hmo tag uas pib pw ntawd lawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Es yog li cas los yus xav mus pib ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, xav mus ua qee yam dab tsi kom nws muaj nuj nqis rau yus no ces yus txhob mus rau cov caij nyoog sij hawm li no. Cov no yog cov tsis zoo nyob rau hnub no thiab tsis phim rau yus pib, tsis phim rau yus tawm rooj mus ncaj rau cov sij hawm caij nyoog li no. Es yog yus xav mus pib xav mus ua no los yus tawm rooj kom ncaj rau cov sij hawm li cov tom ntej no. Yog hnub no yus muaj ib qho hauj lwm uas tseem ceeb yus xav mus pib mus ua no ces yus tawm mus rau rau lub caij nyoog sij hawm xws li no. Yus phim tawm rau nas lub sij hawm, phim tawm mus rau luav lub sij hawm thiab nab lub sij hawm nrog rau nees lub sij hawm, thiab qaib lub sij hawm nrog rau npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov zoo nyob rau hnub no, es yus xav mus pib xav mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb los tawm ncaj rau cov caij nyoog li no, nws yog cov zoo thiab pab txhawb yus nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav ib tag hmo uas yog yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 10 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pib pom kev los yog yav yuav noj tshais ntawd. Nab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij yav yuav luag tav su ntawd. Nees lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd, ces yog nees lub sij hawm. Qaib lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas tsaus ntuj pib noj hmo ntawd. Npua lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij yav uas neeg noj hmo tag pib pw, yav yuav txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no yog cov zoo rau yus tawm rooj nyob rau hnub no. Yog yus muaj qee yam hauj lwm uas tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no los yus tawm kom ncaj rau cov caij nyoog sij hawm no, nws yog cov zoo thiab txhawb pab yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws kom hnav txhawb yus koob yus hmoov, yus ua dab tsi los kom tau raws siab nyiam siab xav. Ces hnub no nws kuj yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li hais tias xim khaub ncaws liab. Yog nyob rau hnub no yus muaj ib rooj plaub rooj ntug twg yus xav coj mus tu, xav coj mus pib mus ua no los yus phim tawm thiab mus pib mus ua ncaj rau hnub no no ces yus kuj hnav xim khaub ncaws liab. Piv txwv yog yus muaj plaub muaj ntug yus xav tu no los hnav khaub ncaws liab mus, hnub no nws kuj yuav pab txhawb yus kom rooj plaub rooj ntug ntawd nws yuav hnyav no los kom daws ntawm qhov hnyav poob los qhov sib. Ces nws muaj yog qhov pab thiab nws yuav muaj qhov txhawb yus no ntau tsav ntau yam zoo li ntawd. Ces dhau li ntawm hnub tim 10 lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm, peb kuj ho yuav mus tham txog rau ntawm hnub tim 11 lub 4 hlis xyoo 2025 txuas mus ntxiv. Nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 4 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txov. Hnub txov li no no ces nws tsis zoo rau yus mus pib mus ua dab tsi ntau thiab pib ua dab tsi loj loj. Yog yus xav pib xav ua no los txhob maj pib txhob maj ua, vim rau qhov hais tias lub ntsiab lus hais tias txov, piv txwv yog yus mus yuav tau ib tug txij tug nkawm los ncaj rau lub ntsiab lus hais tias txov no los qhia tau hais tias los yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam tsis zoo, yam li yus xav tsis txog. Tsis tas li lub ntsiab lus hais tias txov ncaj rau hnub no yog hais tias yus ho mus ua lag ua luam nqis peev ua lag ua luam loj, txhais tau hais tias yus tej nyiaj tej txiaj uas coj nqis peev ua lag ua luam ntawd yog yus muab coj mus txov pov tseg lawm xwb. Ces qhov no yog ib qho tsis zoo ncaj rau lub ntsiab lus hais tias txov. Tsis tas li yog hais tias yus mus kho mob kho nkeeg ncaj rau lub ntsiab lus hais tias txov no los kuj yeej tsis tau tib yam nkaus. Ces yog hais tias lub ntsiab lus hais tias txov no yog ib hnub uas tsis zoo, es sawv daws yuav pib yuav ua dab tsi no los maj mam txuag yus tus kheej nyob rau hnub no, txhob rawm maj pib txhob rawm maj ua nyob rau hnub no. Lub ntsiab lus hais tias txov yog ib lub uas tsis zoo. Nyob rau hnub no lub lig Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces hnub no nws kuj yog hnub xiab 14 tau lub 3 hlis xyoo 2025 no lawm. Ces hnub no yog yus xav ua dab tsi no los yuav tau maj mam ceev faj thiab xyuam xim. Nyob rau hnub no tus tsiaj kav hnub uas kav nyob rau hnub no no ces yog aub ua tus kav. Aub ua tus kav no ces nws ho yuav zoo rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo thiab zoo rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo, nrog rau cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo. Ces ncaj rau lub ntsiab lus hais tias txov no los kuj tseem phim rau yus mus pib phim rau yus mus ua ntau yam, tab sis tsis phim rau yus yuav txij yuav nkawm, thiab kuj tsis phim rau yus ua qee yam hauj lwm loj loj. Nws zoo rau yus ua neeb ua yaig mus txov qee yam uas yus tsis siv thiab tsis yuav, los yog hais tias yus muaj ib tug neeg uas mob mob, muaj mob muaj nkeeg ntev los lawm ces yus ua neeb ua yaig mus txov nws tej mob tej nkeeg ntawd tawm, ces nws kuj yog ib qho uas zoo nyob rau hnub no. Thiab yog yus muaj tej liaj tej teb tej xyoob tej ntoo uas nyob ze vaj ze tsev, yus xav muab ntov pov tseg los yog txov mus no ces kuj puav leej zoo rau yus muab txov nyob rau hnub no thiab. Tiam sis nyob rau hnub no aub ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li tom ntej no. Nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo. Cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo nyob rau hnub no yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam. Yog hais tias yus xav mus dab tsi, mus ua plaub ua ntug, mus ua tshoob ua kos yuav txij yuav nkawm thiab mus nqis peev ua lag ua luam loj, yuav tau ceev faj tsam muaj qhov hais tias mus lawm ces yuav muaj qhov rau yus poob peev poob nyiaj txiag. Tsis tas li ntawd, kuj tseem ntsib xeeb meem raug mob raug nkeeg, thiab tseem yuav rau yus raug plaub raug ntug tau los kuj muaj nyob rau hnub no. Ces yog hais tias hnub no tsis muaj hauj lwm tseem ceeb ib yam li hluas nplog hais tsis muaj hauj lwm cas pes, ces yus txhob tawm nyob rau hnub no, es yuav maj mam txuag tos, vim rau qhov hais tias hnub no tsis tau phim rau yus tawm. Ncaj rau lub ntsiab lus hais tias txov, thiab ncaj rau aub ua tus kav ces yuav tsis phim rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab qaib lub xyoo. Ces yus maj mam ceev faj yus tus kheej nyob rau hnub no thiaj tsis muaj kev phom sij rau yus tus kheej. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj cov sij hawm caij nyoog uas zoo thiab tsis zoo xws li tom ntej no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj ho yuav mus tham txog cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus tham txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab. Cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau hnub no nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nws yuav muaj nas lub sij hawm, nrog rau nyuj lub sij hawm thiab luv lub sij hawm, nrog rau nees lub sij hawm thiab yaj lub sij hawm ntxiv rau qaib lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib ua lag ua luam, thiab mus ua qee yam hauj lwm tseem ceeb tsis hais mus tu plaub tu ntug ua laj ua kam, ua qee yam hauj lwm uas zoo los yog muaj nuj nqis rau yus no ces txhob tawm rooj ncaj rau cov sij hawm li no. Nas lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav ib tag hmo los yog hais tias yav yuav los kaj ntug rau ntawm hnub tim 11 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Nyuj lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 1 sij los txog ntua rau 3 sij yav yuav kaj ntug ntawm hnub tim 11 no thiab. Luv lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav yuav noj tshais ntawm hnub tim 11 no. Nees lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij txog ntua rau 1 sij yav uas yuav noj su los yog yav tav su ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 1 sij txog ntua rau 3 sij yav hnub qaij ntawd. Qaib lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij txog ntua rau 7 sij. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no los txhob tawm rooj ncaj rau cov sij hawm no, nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no ces yuav ho tawm rooj mus rau cov sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog sij hawm zoo nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nws muaj tsov lub sij hawm nrog rau zaj lub sij hawm, nab lub sij hawm thiab liab lub sij hawm, ntxiv rau aub lub sij hawm thiab npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Es yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no los yuav mus rau cov caij nyoog no nws yog cov zoo thiab txhawb yus nyob rau hnub no. Tsov lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij. Yav yuav luag kaj ntug los yog yav yuav los pom kev nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 4 hlis xyoo 2025 no. Zaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij, yav uas neeg noj tshais tag pib mus hauj lwm ntawd. Nab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yav uas pib yuav noj su ntawd. Ces liab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav yuav luag tsaus ntuj ntawd. Aub lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas neeg pib noj hmo tag pib yuav pw ntawd. Npua lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav txog ib tag hmo, los yog hais tias yav ib tag hmo ntawm hnub tim 11 lub 4 hlis twb yuav nkag rau hnub tim 12 no lawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo rau yus tawm rooj. Yog muaj cov sij hawm zoo rau yus mus ntxov, yus xav mus hauj lwm ntxov no los kuj mus rau cov caij nyoog kom zoo rau cov ntxov. Yog muaj hauj lwm lig yus ho xav mus rau cov yav tav su no los kuj xaiv mus rau cov sij hawm caij nyoog zoo nyob rau yav tav su. Yog muaj hauj lwm lig yus xav mus rau yav twb yuav tsaus ntuj lawm no los kuj xaiv mus rau cov caij nyoog sij hawm kom zoo rau yav tsaus ntuj, ces nws thiaj yuav tsis muaj kev phom sij txaus ntshai rau yus nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los mus kom txhawb yus koob yus hmoov, yus ua dab tsi los kom tau raws li siab nyiam siab xav thiab tau raws nkaus li qhov uas yus ntshaw no ces hnub no nws kuj yuav muaj ob xim khaub ncaws uas hnav kom txhawb yus koob yus hmoov los yog hais tias ua dab tsi los kom tau raws nkaus li qhov yus xav no ces yuav phim hnav khaub ncaws xim dawb thiab khaub ncaws xim xiav. Ob xim khaub ncaws no nws yuav muaj qhov pab thiab yuav muaj qhov txhawb tau rau yus nyob rau hnub no. Yog hais tias yus muaj plaub muaj ntug xav mus tu ncaj rau hnub no yuav hnav xim dawb thiab xiav. Tsis hais lub ris dub los yog hais tias lub tsho dawb lawm no los kuj tau. Yuav hnav lwm yam dub lawm los yog hais tias daj li cas tej lawm no los hnav xim xiav xyaw, ces nws yuav muaj qhov pab rau yus kom yus muaj yeej thiab sib nrawg sib txig nrog luag. Qhov no qhia tau hais tias yog yus hnav dawb thiab xiav lawm yuav pab thiab txhawb yus mus rau cov sij hawm caij nyoog kom zoo thiab no ces haj yam huab yuav zoo rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 4 hlis xyoo 2025 no kuj muab tham los tso cia li no, peb kuj ho mus tham txog rau hnub tim 12 lub 4 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Nyob rau ntawm hnub tim 12 lub 4 hlis xyoo 2025 no, hnub no lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub phom sij, los yog hais tias hnub phom sij txaus ntshai. Ces qhia tau hais tias hnub no lub ntsiab lus yog ib hnub uas tsis zoo kawg nkaus. Nws yog ib lub ntsiab lus uas phom sij, hnub no tsis hais tus tsiaj twg, lub xyoo yug twg los xij, yus yuav mus nqis peev ua lag ua luam, ua liaj ua teb, ua qav ua num, ua dab tsi los xij, kev khwv noj khwv haus nyob rau hnub no muaj ntsis nyiam ntsib xeeb moom raug mob raug nkeeg, muaj ntsis nyiam caij tsheb mus sib tshav sib tsoo sib nraus li cas tej. Kev ua hauj lwm tsis hais kov riam taus thiab kov riam phom mos txwv ib puas tsav yam khoob pob txhim tawg, qee yam hauj lwm uas nws nce siab nce qis no los hnub no nws yuav muaj qhov phom sij ntau dua nyob rau hnub no. Es yog yus xav ua hauj lwm dab tsi los yuav tau ceev ceev faj nyob rau hnub tim 12 lub 4 hlis xyoo 2025, lub ntsiab lus hais tias hnub phom sij li no. Yog ib hnub uas yuav muaj ntau tsav ntau yam ua rau yuav tau pom yuav tau raug, ces sawv daws yuav tau ceev faj lub ntsiab lus hais tias phom sij txaus ntshai li no. Nyob rau hnub no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, hnub no yog hnub xiab 15 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no xwb. Hnub no tus tsiaj kav hnub kuj yog npua ua tus kav nyob rau hnub no. Npua tus kav ncaj rau lub ntsiab lus hais tias phom sij txaus ntshai li no, ces nws kuj ho zoo rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo, zoo rau cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo thiab yaj lub xyoo. Cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo, luav xyoo, yaj xyoo, hnub no yus yuav mus ua dab tsi no los puav leej muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo thiab phim rau yus mus pib yus mus ua. Tiam sis qhov tseem ceeb hnub no tsis zoo rau yus mus nqis peev ua lag ua luam loj loj, piv txwv hais tias yus cov lag luam loj yuav mus pib ua vaj ua tsev, qee yam hauj lwm uas muaj qhov phom sij txaus ntshai no ces tsis tau phim rau yus mus pib yus mus ua nyob rau hnub no. Los yog hais tias yus yog ib tug neeg uas mus ua laj ua kam, ua hauj lwm no los hnub no cov hauj lwm nyob rau qhov siab siab thiab cov hauj lwm khov rau qee yam uas phom sij, qee yam uas hnyav hnyav hnub no yuav tau ceev faj rau qub. Vim rau qhov hais tias hnub no nws yuav muaj ntau tsav ntau yam raug rau yus, ces yuav maj mam tau ceev faj nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no npua tus kav ho zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug li ntawd lawm no los, nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo. Cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo nyob rau ntawm hnub tim 12 lub plaub hlis xyoo 2025 no mas yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam. Yog hais tias hnub no yus yuav mus ua qav ua num, yuav mus ua si ntoj ncig, tsis hais mus koom noj koom haus li cas tej, mus ua si nqaum paj nqaum nruas ua dab tsi no yuav tau ceev faj nyob rau hnub no. Yog hais tias yus mus nqaum paj nqaum nruas ua si los los vab vab, mus ntoj ncig ua si rau tej chaw ua si uas muaj qhov phom sij txaus ntshai, tsis hais tej pas dej tob, tsis hais tej thaj chaw uas siab siab muaj pob zeb pob tsuas tsag av tsag zeb tsag tsua, hnub no yuav tau ceev faj tseem muaj qhov phom sij txaus ntshai ua rau yus raug mob raug nkeeg thiab tag lub neej txoj sia tau los kuj muaj. Es yuav tau ceev faj nyob rau hnub no ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo, tsis hais cov laus los mus txog ntua rau cov me nyuam yaus sawv daws, yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim. Yog yus muaj tej laus yus kuj tau nthe lawv, los yog tau qhuab tau qhia lawv kom txhob ua hauj lwm hnyav. Ho yog yus muaj tej me tub me nyuam uas tseem me uas yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo, yuav tau saib xyuas hnub no kev tsav tsheb tawm mus los, kev ua hauj lwm thiab kev ua si ntawd lawv yuav muaj qhov phom sij txaus ntshai rau lawv nyob rau hnub no. Ces yuav tau maj mam qhuab qhia lawv nyob rau hnub no kom txhob muaj kev phom sij, txhob muaj kev txaus ntshai rau ob tug neeg los yog cov neeg yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo li no. Ces nyob rau hnub no nws lub ntsiab lus tias phom sij txaus ntshai li no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo xws li no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog cov caij nyoog sij hawm tsis zoo ua ntej. Es tom qab ntawd no ces peb mam li mus tham txog cov caij nyoog sij hawm zoo rau tom qab. Hnub no cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nws yuav muaj nas lub sij hawm, nws yuav muaj tsov lub sij hawm, nrog rau nab lub sij hawm, nees lub sij hawm, liab lub sij hawm thiab npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm li no nws tsis zoo rau yus tawm rooj mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb. Yog hais tias yus xav mus no los txhob mus rau cov caij nyoog sij hawm li no. Nas lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 11 sij yog ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yog yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 12 lub plaub hlis xyoo 2025 no. Tsov lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yog yuav luag pom kev ntawm hnub tim 12 lub plaub hlis xyoo 2025 no. Nab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yog yuav luag tav su ntawd. Nees lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 11 sij txog ntua rau 1 sij, yog uas noj su ntawd. Liab lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 3 sij txog ntua rau 5 sij, yog yuav luag tsaus ntuj ntawd. Npua lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yog uas yuav txog ib tag hmo ntawd. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no los txhob tawm rau cov sij hawm no. Cov no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, es yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua los txhob mus rau cov sij hawm li tau muab hais mus no. Ces yus kuj ho mus rau cov caij nyoog sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no. Nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nws yuav muaj nyuj lub sij hawm, muaj luav lub sij hawm, nrog rau zaj lub sij hawm, thiab yaj lub sij hawm, ntxiv rau qaib lub sij hawm thiab aub lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Es yog yus xav mus pib xav mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb rau yus tus kheej nyob rau hnub no no los kuj mus rau cov caij nyoog sij hawm kom zoo xws li cov no. Nyuj lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav pom kev ntawm hnub tim 12 lub plaub hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li ntawm 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yog uas pom kev pib yuav noj tshais ntawd. Zaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij yog uas pib mus hauj lwm ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 1 sij mus txog ntua rau 3 sij, yog uas hnub qaij ntawd. Qaib lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yog uas tsaus ntuj pib noj hmo ntawd. Aub lub sij hawm no ces yuav kav txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij, yog uas noj hmo tag pib pw ntawd. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj dab tsi yus xav mus pib xav mus ua, thiab xav tawm rooj kom ncaj lub sij hawm tsis hais mus ua plaub ua ntug, mus noj tshoob noj kos no los yus mus rau cov sij hawm li qhov tau muab hais mus no, nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus kom mus rau qhov zoo tuaj. Es yus xav ua dab tsi kom tseem ceeb thiab muaj nqis rau yus no ces xaiv mus rau cov sij hawm kom zoo li peb tau muab tham tag ntawd. Ces nyob rau hnub tim 12 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov xim khaub ncaws uas hnav kom txhawb yus koob yus hmoov. Hnub no yog yuav muaj ib rooj plaub rooj ntug twg yus xav mus tu xav mus daws no los yus kuj phim hnav khaub ncaws xim xiav. Khaub ncaws xim xiav nyob rau hnub no yus hnav lub tsho xiav lub ris dub, ces yus mus hais los kuj yuav muaj yeej thiab kuj yuav muaj qhov lawv tso cai kom yus muaj yeej los yog sib nrawg nrog lwm leej lwm tus. Los yog hais tias cov neeg ua plaub ua ntug nrog yus ntawd yus kuj yuav sib nrawg nrog lawv, los yog kom yus muaj yeej tau lawv. Ces qhia tau hais tias hnub no yog yus hnav khaub ncaws xim xiav lawm, nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no. Tsis hais kev mus ua tshoob ua kos, kho mob kho nkeeg, thiab ua qee yam hauj lwm tseem ceeb no los puav leej pab thiab txhawb yus. Yog yus hnav khaub ncaws xim xiav lawm nws yuav muaj qhov zoo rau yus. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo, peb kuj tham ntawm hnub tim 8 los mus tso tseg rau hnub tim 12, lub 4 hlis xyoo 2025 li no. Dhau li ntawd peb mam li ho mus tham rau hnub tim 13 txuas mus ntxiv los yav tom ntej. Es hais txog zaj no peb kuj muab tham thiab muab piav muab saib los mus tso tseg li no. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws, thaum nej sib cog soj qab taug lwg mloog los txog txij no lawm no los nej yuav khaws tau qee lub ntsiab lus tseem ceeb rau yus kev ntoj kab taug kev tau txhua hnub kom txhob muaj teeb meem, thiab kev yuav nqis peev ua dab tsi no los yuav tau ceev faj. Suav txij li ntawm hnub tim 8 los txog rau hnub tim 10 lub sij hawm no, tseem yog lub sij hawm uas yeeb chiv los sau se. Ces yog hais tias yus xav pib xav ua dab tsi nqis peev ua lag ua luam loj txhob rawm maj pib rau hnub no, xav ua qee yam hauj lwm kom tseem ceeb txhob rawm maj ua ncaj rau hnub no. Ces peb hnub no nws tseem tsis tau zoo. Es yog hais tias li cas los yus yuav pib no ces pib ncaj hnub tim 11 12 nce los mus. Es cov sij hawm no nws thiaj li yuav pab thiab yuav txhawb rau yus. Ob hnub no nce los mus no ces nws yuav tsis yog sij hawm yeeb chiv sau se lawm. Ces lub sij hawm yeeb chiv sau se nws tsuas sau txij li ntawm hnub tim 10 lub 4 hli nqis rau hauv xwb. Ces yuav ua dab tsi los yuav maj mam ceev faj xyuam xim, es thiaj tsis muaj qhov tias ua rau yus poob peev poob nyiaj poob txiaj ntau tsav ntau yam. Ces nyob rau zaj no peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no es thaum kawg no thov kom tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej soj qab taug lwg los mloog txij txij no no los thov kom sawv daws tsuas ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo thiab nyob dawb nyob huv nyob kaj nyob zoo es peb mam li mus sib ntsib rau zaj tshiab tom ntej es thov kom sawv daws nyob zoo.